Korwa ase ekenyoro kia Moturi gegotoka ime ya Marani yanyarire koba gegwesokia na koboria obokonyi aa erio konyara koba bagoikerania ekerengo gie chibesa ekio kerachi koba gekobakonya erio goikerania amaganio y'obobwenia y'omwana obo oinyarete koba gakobwateranigwa ase omobasokano bw'ebaara. Koreng'ana nomong'ina bw'enka eyio Mary Mosoti nigo ateire buna babeire bakwonia kera egento nonya noboremo ase okomorwareria omwana obo Ase bono baereirwe aase baganeirie chiringi echire enusu emilion, erio koenekia buna omwana obo obeire gagokonyeka. Na bono nigo arure okoboria gochia ase onde bwensi obwate omoyo omuya bw'ogokonya, abe gakomokonya na kende gionsi, erio babe bakomosiira omwana oyio bateire na nere orenge ogosemeria ase amate. Omoriki oito Dipo Nasanya nanyare koba gagosanga amo nenka eyio na gotwarigereria oroboti rokobwatia. Buna bono embura egotwa igo ngotenena, nyomba teiyo, konyora naria apangire rende ng'a rigia chibesa ache konyagacha, nyomba timbwati, yaerire. Maega y'omong'ina Mary Mosoti gotigara omotakanwa, omwana Dominic Ayoma nigo asogete gochia omochie o Nairobi ase enchera y'okorigia erio gotooria eamate yaye kobwatekana nokoba riso ase enka y'omogaka nyagosira Charles Mosoti. Ase esabari y'okorigia nigo aomeranete nomobasokano bw'ebaara. Nkaga egetobwate oboremo rore iga endugu yane yachete ekaumia, ekero arenge Nairobi achete kwerigeria rende akorigeria efamiri yaye. Ekero achete korigeria efamiri yaye, nabo arenge gosugurika gosugurika oria kwaya gosugurika rende epaara, achari ere ngotoka ere. Gakirete iga akanyora egari ekare gocha rioka na ekamotacha, ekamobuna okogoro okomo eside eye goika. Iga ase enyenta, bono ekero ase enyenta, togakirwa esimi na omwana omino okorire ki? Otwomirwe egari Nairobi. Omwana oyio one nabo aumiete bono, bono iga aumiete, nyagetari abwamenyete, chibesa chiabo ritwachire gotabataba igo, twasinyire. Buna eamate nigo bagendererete komoechandera ase emetienyi etano na ebere bono gatangire nyagitari. Goika okoera kw'enibo yonsi eye babwate. Akoonia ebinto biarenge kaa ng'ombe, na oborimo mbwarenge aa twaonetie, tokore ki tomosugurike gose nakore ki, gose nakonyeke rende obogima bwake ere naende na omwana omokore. Togatema rende tokaonia oborimo obwo, togasugurika, ase twaye nkonyara rende, akabekerwa chichuma echi chinde. Inche na omoamate oang'e buna efamilia, twatemire omwana oyo nkaa buna aumiete, na batobegete bono ase obokong'u na rinde rionsi chibesa chiarenge aa nonye na inke, batemire twatemire gotamera nonye na abasani na abairi, mpaka twenyorire bono toregete igoro ase eng'encho taragwena. Omong'ina Mary, oyio ore mama omwabo, nigo agendererete goetera amakong'u ase okorera abana baye. Kobwatekana, tata omwabo nere orenge eriso ri'enka eywe. Roche nkaa kende nkeiyo abana baye mbaratigete iga babere, naende roche na efamiri enka are, twachire gotema gochia ande iga, twachire korigia nonya abairi, biaborire pi. Ngonkonya arenge, ngotokonya arenge enka eywo, bono na abana iga ntigerete aba babere, bono naki nenka eywo nsinyo ng'a ng'aki ngokora. Bono nigo barure ekerero ki'obokonyi gochia ase Omosamaria obwate omoyo bw'ogwancha, anyare kobasiira ase gotebekana ebiri ya Nyagitari nigo egendererete komenta ase bono yaikire enusu emilioni. Inwe ogonkonya abanto banche bankonye, onkonye, arusigwe airwe Kenyatta, timbwati nchera ende. Ndamokoe. Gaki onde onsi oraigwe eriogi eye togokwana, ase ogwancha kwaye enkoro yaye, anche atokonye gaki atokonyere omwana oito, ekiagera omwana oyio nere ogatokonyire gocha kaa igaa buna arenge abwo Nairobi nere ogatotoma enonya ya esabuni twanyora ebesa korwa abwo twagora esabuni, bono nabo tochandegete igo rende. Twa. Eke nakio ekerero ki'eamate y'omogaka nyagosira Charles Mosoti ase omong'ina oye Mary are nogosemeria gw'okonyora obokonyi korwa ase Abasamaria na barai bande baranyare gwesokia erio anyare gotooria obogima bw'omwana oye oyio onyorete omobasukano aria ase omochie o Nairobi. Ginkoripoteria egetaseni kia Unamba Eyemo kia Ndizi TV korwa iga ase ekenyoro kia Muturu kegotoka eward ya Marani ime y'ebunge ya Kitutu Chache North rieta riane nkorokwa Dipon Asanya.